Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Hiduplah seekor siput kecil, berjalan-jalan di jalur yang ditumbuhi rerumputan. Ia berjalan dengan sangat lambat, karena rumahnya berada di belakang tubuhnya. Ia datang menuju labu dengan ukuran yang begitu besar dan berpikir, inilah gunung terbesar yang ada di seluruh tanahku. Berjalan dengan sangat lambat, ia memulai dari sisi. Susah payah mendaki. Ia beristirahat di dalam rumahnya. Saat ia mendaki, ia menyanyikan sebuah lagu agar waktu terasa tidak begitu lama. Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Ketika ia mencapai puncak, ia berhenti untuk beristirahat. Kemudian, ia kembali berjalan sambil bernyanyi. Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Ia mulai menuruni sisi yang lainnya. Ketika ia merasa lelah, ia beristirahat di dalam rumahnya. Ia tetap bernyanyi ketika berjalan turun, sampai ia kembali ke tanah. Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Sesampainya di tanah, ia kembali melanjutkan perjalanan. Di sepanjang jalan yang ditumbuhi rerumputan, dengan rumah yang berada di belakang tubuhnya, bernyanyi di sepanjang perjalanan. Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Sangat-sangat pelan, siputnya jalan pelan. Hu